Patumi Jakhong niphai 12 arni Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi pen Bakalia anat kedambom ihum Hyundai Verna registration number AS02 AG 9800 a-car aphan Tumpreng adolong ahin pen Hojai anat kedambom ahut ingnam a-ingnar tengkhengdundunsi bangso car arlo kedo inut ningkan 6 a-oso aphan apran armudetlo. Birta kelongpon ateng ke Bokolia asor Suren Terang lapen achor Mirinda Teronpi lapen asopi Renglir Terangpi pusi pangthekpon. Alanglitum Dongkamukam kedam pen puthot methang aboha Bokolia kachedambom ahutsi Tumpreng a-ingnam along ingnam a-ingnar tengkhengdundunlo. Alanglitum car arlo kadokave kachethap ke bangpho do. Bontame ahiring tangrak pen areng ahu kesopon lake Suren Terang pen Mirinda Teronpi lapen asopi arta ningkan 6 Renglir Terangpi pusi birta long. Bontame asopi Renglir Terangpi aphan abangke ingnam a-ingnar katengkheng ahir ketanrak ajok adim along amatsi apran damjuilo. Halapu apo mate asarbura abang setame asopi Renglir Terangpi aphan kacherapdun ahut ingnam a-ingnar ahiring tangrak pen areng ahu pasoponlo. Areng keso Suren Terang lapen achor Mirinda Teronpi atum aphan Hojai Ham Hospital along ansi se kelangponji aphan ponbomlo pusi birta longdun. Ingnam a-ingnar katangnak kaphirno pen ajok Suren Terang lapen achor Mirinda Teronpi atum penang an areng ahu sonanglo. La-anchot ta kali, alanglitum asopi arta ningkan 6 Renglir Terangpi abangke thang adai avepin pen apran damnangjuilo. Bangso a-ingnam a-ingnar katengkhengdun ahut kethekdunlong atum pen pherangke athengno along kethanpon alamthe non ilitum arjupon sinang. বাছ এখন আহে যে আপোনাৰ এইখন কি আছিলে, বাছখনৰ নামটো পাহৰিলোঁ। সেই বাছখন আহি আছিলে, তাৰ আগে আগে হাতীয়ে এই সৰু গাড়ীখন মানে ঠেলি ঠেলি কিয়া কৰিছে, তাৰপৰা তেওঁলোকৰ মানুহখিনি ওলাই ওলাই দৌৰ মাৰিছিলে, মানুহখিনি পলোৱাৰ মানে কিয়া কৰিছিলে। তেনে অৱস্থাত মানে গাড়ীখন নি পেলাই ছাইড হৈ পাল্টাই দিলে আৰু তাৰে সৰু বাচ্ছা এটা অলপ ইনজিয়ৰ হৈছিলে, তেওঁলোকৰ লগলৈ লৈ গৈছে। এতিয়া তেওঁলোকে এতিয়া ক'ত নিছে সেইটো আমি গম নাপাওঁ। মুঠ মানুহ কেইজন আছিল গাড়ীখনত? মুঠ মানুহ সিহঁতৰ তিনিজনমান আছিলে, তিনিজনমান মানে ওলাইছে, মানে কি সেইখিনি সঠিক মানে বাছখনৰ মানুহখিনিয়ে দেখিছে। তেওঁলোকৰ পৰা আমি ইনফৰমেশ্যন যে এনেকৈ হাতীয়ে মানে গাড়ী এখন এটেক কৰা বুলি কোৱাৰ লগে আমি ইয়াত স্পট আহি পাইছোঁ। তাত আমি হাতী বম চম মাৰি খেদিলোঁ আৰু। এতিয়া সিহঁতক আহতক বা সিহঁতক সকলোৱে হস্পিটেললৈ প্ৰেৰণ কৰিছে। Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.